Neẓra ddunit tuɛar. Leḥbab, aytmaten, sslam n Ṛebbi d nnbi fell-awen. Azul d aḥmayan. Muḥend Taẓrut d yiwen umusnaw ameqqran dagi n tmurt n Leqbayel, yeqqimen ur yettwassan ara, ar ass-agi ahat qlil n wid i t-yessnen. Wagi d wagi ata, Muḥend Taẓrut. Ur yettwassen ara armi d asmi d-ihder fell-as Mulud Qasem, n Ayt Belqasem, i 1971. Gar wayen i d-yenna fell-as Mulud Qasem ɣef umusnaw-agi i d-ilulen i 1893 u yemmut i 1973. Yemmut 1973. Iɛac i Fransa, yeɣra talmanit, yeɣra 12 n lluɣat, u yeṭṭerǧim-d tafelsafit i talmanit ar trumit. Gar wayen i yexdem kamel, yeṭṭerjem Leqran i trumit, i taɛrabt ar trumit. Ṭṭerjama-agi n Leqran i taɛrabt ar trumit, iceggeɛ-d tabrat i Mulud Qasem, asmi t-id-yanviti Mulud Qasem akken ad yeḥḍer dagi i Dzayer, i mu'tamar lfikr, i multaqa lfikr lislami, Muḥend Taẓrut ur yezmir ad d-yas, iceggeɛ-as tabrat, u yenna-yas, gar win i s-d-yenna, yenna-yas: "Atan sɛiɣ ṭṭerjama n Lqur'an Lkarim, ceggɛeɣ-tt-in ar wizaret ttaqafa." Allahu aɛlem, iceggeɛ-itt-id ar Ittiḥad Lkuttab Lǧazayriyin. Akka i s-yenna dagi i Mulud Qasem. Hatta, yenna-yas ṭṭerjama-agi, lmaqal-agi d-ixdem Mulud Qasem, yenna-yas ṭṭerjama-agi, ceggɛeɣ-tt-in ar Ittiḥad Lkuttab Lǧazayriyin. Hata. Ur d-tban ara ṭṭerjama-agi. Teqqim akkenni armi 1975. 75, yusa-d uḍeggal-agi-ines. Ar da, wagi i iketben taktabt-agi, ata, Jacques Fournier, Jacques Fournier, yusa-d ar dagi, netta akked tmeṭṭut-is. Tameṭṭut n wagi d yelli-s, tameṭṭut n Jacques Fournier d yelli-s n wagi, d yelli-s n Muḥend Saɛid Taẓrut. Qqaren-as Antoinette. Usan-d ar Dzayer, wwin-d ar akid-sen ṭṭerjama n Lqur'an-agi i yeṭṭerjem Muḥend Taẓrut, tettwakteb s ufus. Asmi d-usan ar dagi, la d-iḥekku dagi Jacques Fournier, i la page 37, yenna-yak, nruḥ ar yiwen i yellan un fonctionnaire meqqer i wizaret ttaqafa, wwin-as ṭṭerjama-agi. Walakin anda ten-isteqbel? Isteqbel-iten deg uxxam-is. Deg uxxam-is i yellan i la rue Didouche Mourad. Akka i d-iqqar dagi. Fkan-as ṭṭerjama-nni. Wagi d ameddakel n Muḥend Taẓrut. Fkan-as ṭṭerjama-nni. Deg wass-nni ar ass-agi, ur d-tban ara ṭṭerjama-nni. Wagi, tameṭṭut n Jacques Fournier-agi, Antoinette, d yelli-s n Muḥend Taẓrut, temmut 78, akkenni. Jacques Fournier yenna-yak nekkini ẓriɣ abrid-nni, walakin ur ceffuɣ ara ɣef uxxam, ur yecfi ara anida. Ar ass-agi, ur d-tban ara ṭṭerjama-agi, la traduction-agi i yexdem. Idir Taẓrut, tawacult n Taẓrut. Fell-awen ara tuɣal teɛkumt akken ad tḥewwsem ɣef ṭṭerjama-agi, anda tella. Ncallah ad tban, wa tẓer tafat, wa tt-ɣren wigi Surtout wigi ur neqqar ara taɛrabt, wigi qqaren kan s trumit. Ṭṭerjama-agi diɣen, idker-itt-id dagi, wagi iketben taktabt-agi, أعلام منطقة عزازقة, yenna-d belli Muḥend Taẓrut yesɛa ṭṭerjama, yexdem ṭṭerjama i taɛrabt n ṭṭerjama n Lqur'an, la traduction n Lqur'an, i taɛrabt ar trumit. Walakin ur d-tban ara. Nettmenna, ncallah, ad d-tban ṭṭerjama-agi, u nettmenna, ncallah, ayen ixdem Muḥend Taẓrut, ad t-id-rren ar taɛrabt, akken rran ar taɛrabt tiktabin n Malek Bennabi. Akken diɣen ad rren tiktabin-agi ar tmaziɣt, arraw-nneɣ ass-agi qqaren tamaziɣt, attan deg iɣerbazen, attan i tsennawit, i tseddawit, akken ad ɣren tiktabin-agi n Muḥend Taẓrut, akka i qqaren i lfalasifa-agi nniḍen kamel. Tanemmirt. Sslam-iw i twacult Taẓrut anda ma llan. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.